Суорун Омоллоон «Дьол тааһа» үс оонньуулаах балет либреттота. Оонньуур дьоно: Сир иччитэ Эбэ Хотун, Сабарай булчут саха, Сэгдьэкээн эбэҥки булчута, Оҥолук Сабарай уола, Эрэлчээнэ Сэгдьэкээн кыыһа, Дуорсун ытык кырдьаҕас, Кыһыл көмүс кыргыттар, үрүҥ көмүс уолаттар, таас чох оҕолор, уоттаах таас хотуттар, бриллиант уолчааннар, тугут эһэ, өксөкү, муус дьолуо дьоннор, кырыа кыыдаан дьахталлар, дьыл оҕуһа, куртуйахтар, хотугу булчуттар, табаһыттар, геологтар. Маҥнайгы оонньуута. Туруору таас улуу очуос анна. Очуоһу эргийэ өрүс уута бидилийэ устар. Тула лоҥкур мастаах сис тыа, кыра ырааһыйа баара бүтүннүү чээл күөх сир симэҕэ, хотугу дойдуга саас кэлэн саамай үгэннээн турар кэмэ. Тыа иһиттэн икки тугут ырааһыйаҕа сүүрэн киирэллэр. Кинилэр үрэххэ тиийэн уулаан баран төттөрү сырсан тахсаллар. Тугуттар саас кэлэн сылаас буолан көччүйбүттэрэ олус төттөрү-таары оонньохолууллар, харсаллар, сырсаллар, ойуоххалыы оонньууллар. Онтон эмискэ тугу эрэ билэннэр талах быыһыгар түһэн хаалаллар. Мас быыһыттан сүүнэ улахан сырҕан эһэ тахсан кэлэр. Кини атын адьырҕа кыыл Бэлиэ хаалларан тиит хатырыгын хайа дайбаабытын одуулаһар, кыыл бэлиэ диэки кынчыатыы-кынчыатыы олоро түһэн тыҥырахтарын сытыылаан лаһыгыраччы охсуммахтыыр, онтон өрө ыстанан били бэлиэ үөһээ өттүнэн охсоору дайбыыр да кыайан тиэрпэккэ тиэрэ баран түһэр, эһэ кыыһыран сиргэ үҥкүрүйэ буору-тааһы, оту-маһы үнтү кырбыыр. Мас кэтэҕиттэн булчуттар быган кэлэллэр Сабарай уонна Сэгдьэкээн. Сабарайы уола Оҥолук батыһа сылдьар, онтон Сэгдьэкээн кэннигэр кыыһа Эрэлчээнэ көстөр. Булчуттар илиилэригэр тайыы тутуурдаахтар, оттон курдарыгар бадаайы быһахтаахтар. Оҥолук уол ох саалаах, кыысчаан тууйакалаах. Сабарай уонна Сэгдьэкээн эһэни кыынньаан бараллар, кыыл киҥэ-наара хойдон, охсуһан, сыыһа-халты сырбаталыыр, ол да буоллар булчуттар кинини тайыыга түһэрэн көмөлөөн сотору өлөрөөт, иһин хайытан астаабытынан бараллар, бэйэлэрэ талах кэтэҕэ сылдьар буолан төбөлөрө эрэ көстөр. Эрэлчээни кыысчаан уонна оҥолук уол үөрэн-көтөн өрүтэ битийэн үҥкүүлүү-үҥкүүлүү уокка оттор мас хомуйаллар, Сабарай уонна Сэгдьэкээн кыылларын астаан бүтэрэн эһэлэрин төбөтүн илдьэ оҕолор аттыларыгар кэлэллэр, уоттарын оттоору хататтарын Кыалыктарын көрбүттэрэ хайаларын да киэнэ суох, сабарай төрүт да ылбатах, оттон Сэгдьэкээн киэнэ быата быстан түһэн хаалбыт. Инньэ гынан Сэгдьэкээн кыыһын, Эрэлчээнини хатат уонна таба аҕалтара тордохторугар ыытар. Булчуттар оҥолук уоллуун үһүөн эһэлэрин төбөтүн тула эргийэ курум үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Уол эһэ муннугар ас аҕыыр, Оттон кинилэр сыа сиэн бараннар сытан сынньаналлар. Түүн буолар. Сылайбыт дьон сотору утуйан хаалаллар, оттон оҥолук уол утуйан биэрбэт. Кини эрэлчээнэни кэтэһэр. Сотору кини да нухарыйар, нухарыйаат түһээн барар. Түһээтэҕинэ таас быарыгар үүнэн турар аарыма хатыҥ иһиттэн ыыс маҥан баттахтаах сир иччитин сырдык сэбэрэтэ көстөн кэлэр. Кини дьабака бэргэһэтин бууктаах сонун кылааннара бүтүннүү уотунан күлүмнүүллэр, Кылдьыыта илин-кэлин кэбиһэрэ бары симэҕэ барыта кыһыл көмүс, үрүҥ көмүстэр күндү таастар. Ытык-мааны сир иччитэ сир-дойду бүтүннүү нуктаабытын, утуйбутун билэн уйатыттан тахсан улуу очуос, очуос туруору сирэйин анныгар тиийэр, тиийэн илиитинэн далбаабытыгар очуос дьапталҕа таас эркинэ сыҕарыс гынан арыллан кэлэр. Онуоха көрдөххө хайа анныгар ураһа баар буолар. Бу ураһа иһигэр сир иччитэ бэйэтин туох баар күндү баайын барытын муспут эбит. Ураһа эркинэ үрүҥ көмүс, сиксигэ сибиниэс, сэргэлэрэ кыһыл көмүстэр, курдуулара алтаннар, муостата тоҥ көмүс, ойуулара-дьарҕаалара уоттаах таастар, өһүөлэрэ иэҕии көмүстэр. Ураһа иһин толору сомоҕо көмүстэр, күндү таастар сир араас эгэлгэ баайа бүтүннүү өрөһөлүү кутуллубуттар. Сир иччитэ иккиһин илиитинэн далайбытыгар ураһа кистэлэҥ хаппахчытын аана арыллан кэлэр, хаппахчы иһиттэн хап-хара таас чох оҕолор, үрүҥ көмүс уолаттар, кыһыл көмүс кыргыттар, уоттаах таас хотуттар уонна бриллиант уолчаан параадтыы хаамсан тахсан кэлэллэр. Кинилэр сир иччитигэр сүгүрүйэллэр. Бриллиант уолчаан эбэ хотуҥҥа кустук өҥүнэн оонньуу сылдьар уоттаах тааһы туттарар. Сир иччитэ уоттаах тааһы ылан көөчүктүү тутан таһааран улуу очуос быарыгар саамай көстүүлээх сиргэ ууран кэбиһэр уонна бэйэтэ сүтэн хаалар. Оҥолук уол уһуктан хараҕын туора-маары соттон баран өйдөөн көөртө хайа быарыгар уоттаах таас умайа сытар эбит. Уол ойон туран сүүрэр, тиийэн сулбу таһыйан ылар, уол илиитигэр күндү тааһы тутан өрөгөйө үрдүүр, тааһын мас үрдүгэр уурбутугар таас кутаа уоттуу умайан кэлэр. Оҥолук маннык дьиктини көрөн үөрэн таас тула араастаан хамнана үҥкүүлээн тэйэр. Сэгдьэкээн уһукта биэрэр, эрэйдээх олохтоох дьадаҥы булчут дьол тааһын билэн хараҕа уоттанан кэлэр. Кини уолу куттаан тааһы былдьаан ылар, аны сабарай уһуктар. Сабарай тааска иҥсэрэн Сэгдьэкээн үрдүгэр саба түһэр. Кинилэр иккиэн дьол тааһын былдьаһан охсуһан киирэн бараллар. Кыыллара туран быһахтарын сулбу тардан ылаллар, онтон аны тайыыларын хабан ылаллар, оҥолук Сэгдьэкээнтэн куттанан тыаҕа түһэр. Сотору охсуһуу бүтэр, дьол тааһын былдьаһан өстөспүт дьон бэйэ-бэйэлэрин үҥүүнэн үөлсэн иккиэн өлөллөр. Сир иччитэ эбэ хотун эмиэ көстөн кэлэр, кини биэрэр быйаҥын баайын дьон сатаан туһамматахтарыттан эбэ хотун улаханнык хоргутар, санааргыыр. Кини илиитинэн сапсыйан өксөкү кыылы ыҥыран ылар. Өксөкү халлаан улаҕаатыттан таҥнары куһууран сиргэ олоро түһэр сир иччитэ дьол тааһын киниэхэ туттарар. Очуос үрдүгэр таһааран манаа диэн дьаһал биэрэр. Эбэ хотун санаата хараастан баайга иҥсэрииттэн дьон хаана тохтон ууратаары бэйэтин күндү кылаатын бүтүннүүтүн мууска, тоҥ буорга эпсэрэ хатыырга быһаарынар. Хонноҕун анныттан тииҥ тириитигэр сууламмыт киһи курдук харахтаах айахтаах муруннаах сата тааһы ылан кускуур Талах төбөтүгэр баайан баран эргитэн куһугуратар, инньэ гынарын кытта силлиэ иһиирэн, тыал куугунаан, толон самыыр, онтон муус тобурах түһэн, онтон хаар үллүктээн бүтүннүү ыыс будулҕан кыһын буолар. Тибии тибэр буурҕа түһэр. Буурҕа тумарыга арыый ааспытын кэннэ көрдөххө, сир-дойду туус маҥан хаар буолбут, очуос хайа бүтүннүү килэбэчигэс муус болуо гына үллэ тоҥмут. Кини үрдүгэр икки ураа лаҥкыр муостаах күнү-ыйы бүөлүүр күр муус көҕүстээх, хайырбыт ойбон курдук харахтаах муус кыаһаан түүлээх дьыл оҕуһа үллэн сытар эбит. Сотору оҥолук уол эрэйдээх сүүрэн кэлэр. Кини дэлби тоҥмут, аҕата аах ханна баалларын, хайдах буолтарын билбэт, тугу барытын кыһын бобо ылан кэбиспит. Инньэ гынан уол дьонтон кэтэһэ санаан ол-бу диэки көрүөлүү олорор, туох да ким да биллиэхчэ биллибэт, бу олорон оҥолук уол титирээн, дьигиһийэн барар. Ирээри туран тэпсэҥниир, мөхсө сатыыр да син биир ирбэт. Кини илиитэ-атаҕа ибигирэс, тииһэ лаһыгырас буолан улам күүскэ тоҥон иһэр. Оҕо тоҥон ол-бу диэки оҥой-саҥай көрдөҕүн аайы хараҕар уоттар күлүмнэһэргэ дылы гыналлар. Сотору аҕай кини иннигэр улахан кутаа умайа турарга дылы буолар. Уол мичээрдии түһэр, сыламнаан илиитин-атаҕын ититэн барар. Онтон кини тииргээбит курдук тас таҥаһын барытын устан аттыгар чөмөхтүү уурар, илиитин уот диэки уунна ууммутунан хамсаабакка олорор. Кини ол курдук олорбутунан хороччу тоҥон хаалар. Сир хайыта тоҥоро, үрэх күөл муустара дэлбэритэ бараллара ньириһийтэлээн иһиллэллэр. Дьыл оҕуһа төбөтүн илгистэ-илгистэ күлэн күһүгүрүүргэ, иҥиэттэ дьиппиэрэргэ дылы гынар. Кини айаҕын атар аан туманынан аҕылыыр, маныаха ыыс будулҕан буолар уонна торбос баһын саҕа муустар түһэн сиртэн өрүтэ тэйэ-тэйэ ыстаҥалаан хомурах буолан хаалаллар. Онтон ол хомурахтар үллэҥнээн үҥкүрүһэн муус дьолуо дьоннор, кырыа кыыдаан дьахталлар буолан Силлиэлээхтик, холоруктаахтык, ынырыктаахтык ыардык үҥкүүлээн үллэҥнэһэн, оҥолук уолу төгүрүйэн мууһунан бобо килиэпсэлээн, муус киһи оҥорон кэбиһэллэр. Бу кэнниттэн муус дьулуо дьоннор кырыа кырыыдаан дьахталлар сүтэн хаалаллар. Музыкаҕа Эрэлчээнэ кыыс ырыата темата иһиллэн кэлэр, сотору сыарҕалаах табалар муостара төбөлөрө көстөр. Кыысчаан бэдэр саҕынньах кэтэн субу тиийэн кэлэр. Кини муус буолбут киһи хоройон олороруттан улаханнык соһуйар, ол гынан баран ох сааны көрөн бу оҥолук диэн билэр. Кыыс доҕорун үрдүгэр саба түһэн кини муус хаҕын хоҥнорон ыла-ыла сэргэ быраҕаттаабытынан барар, онтон кууһан ылан сып-сылаас сүрэҕэр-быарыгар сыһыары тутан аһынар, таптыыр минньигэс тыллары этэ-этэ имэрийэн-томоруйан ириэрэ сатыыр. Өр-өтөр буолбат, оҥолук ириэн өйдөнөн кэлэр. Онтон кини туран бараары гыммытыгар сүһүөхтэрэ хороччу тоҥон, атахтара бэйэтин уйбат буоланнар хат олорунан кэбиһэр. Ону Эрэлчээнэ өйөөн, сүгэн илдьэн, таба сыарҕатыгар олордон, дьиэтигэр илдьэ барар. Быыс. Иккис оонньуута. Саас харалдьык тахсан эрэр кэмэ тарыҥынан үллүбүт хайа тэллэҕин хаара үрүҥэ харата тэҥнэспит, тэйиччи тордох буруотун унаарыйар, антах ыраах улуу очуос төбөтө үрүҥ көмүс куйах курдук килбэйэн көстөр. Кини үрдүгэр дьыл оҕуһун Уруккутун курдук сабардаан сытар. Бэттэх улахан тиит мас турар, ол анараа өттө ыарҕалаах, онон манан бэрдьигэс, харыйа мастардаах, көһөҥө таастардаах ырааһыйа. Сарсыарда халлаан сырдаан үөл-дьүөл буолан эрэр, куртуйахтар чуһуураллара иһиллэр, сотору хаста атыыр тыһы куртуйахтар хайа быарынааҕы харалдьыкка түһэн сүүлэн бараллар. Килбэлдьигэс күөх моойдоох, кып-кыһыл хаастаах атыыр куртуйахтар кутуруктарын тиэрэ быраҕан, кынаттарын даллатан, тумустарын сиргэ анньан баран эргийэ-эргийэ куллугурууллар. Кинилэри тула үөр бүтүннүү өрүтэ көтө-көтө ойуоккалаан, ыла-ыла араастаан туттан дайа сырсан, эккирэтиһэн үҥкүүлүүллэр, оттон кинилэр эмискэ тохтоон, моойдорун күөкэтэн ол-бу диэки көрүөлүүллэр. Бу аата көтөрдөр сааһыт чугаһаабытын биллилэр. Ол да буоллар кинилэр эмиэ салгыы үҥкүүлээн бараллар. Өтөр буолбат, ыарҕа кэннигэр оҥолук көстөн кэлэр. Кини улааппыт, арыый баараҕадыйбыт, булчут атаҕын ыарыыта ааспата Тохтоон тобугун имэринэ-имэринэ куртуйахтар диэки аргыый үөмэн иһэр, онтон кини биир мутуга алҕас тосту баттаан тыаһатарын кытта куртуйахтар көтөн суугунаһа тураллар, оҥолук ыппакка хаалар. Мантан антах Мантан атах ыарыы буолбут эдэр булчут олус диэн санаата хараастар. Кини хайдах бултаан-алтаан киһи хара ыал буоларын кыайан тобулбат, маннык муҥу көрүөх кэритин өлбүт да син буолуо эбит диэн киниэхэ куһаҕан санаа киирэр. Кини сиргэ умса түһэн сытан санна титирэстээн ытаан барар. Эрэлчээнэ ырыата эмиэ эйээрэ иһиллэр. Кини оҥолугу суоллаан субутуйан кэлэр. Кыыс санаарҕаабыт доҕорун аралдьытаары үөрбүтэ-көппүтэ буолар. Уот отто охсор уонна ол уотугар доҕорун аҕалан сытыаран сүһүөхтэрин угуттуур. Онтон имэрийэн-томоруйан баран сонуннан сабан кэбиспитигэр оҥолук утуйан хаалар. Эдэр оҥолук кытаанах дьылҕатын сымнатар туһугар Эрэлчээнэ бэйэтин монолог үҥкүүтүн аныыр. Кэри-куру санаа ылларбыт Эрэлчээнэ кыыс үҥкүүлээн бүтэн бэйэтин ыарыһах доҕорун аттыгар олорон уотун көрөр, арай эмискэ хантан эрэ атаҕа суох куобах баар буола түһэр, куобах бааһырбыт атаҕын өрө көтөҕөн сынньана түһэр, онтон содьороҥноон тиийэн кымырдаҕас уйатын аттыгар тохтуу биэрэр. Ол тохтоон кини кымырдаҕас уйатыттан туох эрэ убаҕаһы кымырдаҕас арыытын илии атаҕынан умньаан ыла-ыла бааһын угунуохтанар. Угунуохтанаат, ыарыыта тута чэпчииргэ дылы буолар, онтон сотору атаҕын бааһа харахтан сыыһылбыт курдук оһох охсон, куобах өрө тэйэн үҥкүүлээн тэйэн, муус өлүөр буолан тыа диэки чөкөөрү турар. Эрэлчээни көрө бэккиһээн, ол кымырдаҕастар уйаларын диэки ыстанаары өндөйөн эрдэҕинэ, кымырдаҕастар бэйэлэрэ тахсан кэлэллэр, кинилэр арыылара суох буолтун билэн, уйаларын тула үҥкүүлүүллэр уонна ортуут курдук мөлбөйө дьалкыйар күлүмнэс дьүһүннээх убаҕаһы таһааран уйаларын үрдүгэр эмиэ ууран кэбиһэллэр. Бу кымырдаҕас хайаҕа диэн ааттанар былыргы дьон кэпсээннэринэн өлбөт мэҥэ уутугар тэҥнэһэр эмтээх арыы буолар. Эрэлчээнэ атаҕын төбөтүнэн үктэнэн тиийэн бу арыыттан ытыһын түгэҕэр кутан аҕалар кини маннык дьоллоох булумньутуттан олус үөрэр. Оҥолук уһуктар кини кымырдаҕас хайаҕын билэн улаханнык сэргэхсийэр. Бу эмтээх арыынан Эрэлчээнэ доҕорун ыалдьар сүһүөхтэрин угуттуу-угуттуу уҥунуохтуур. Өтөр буолбат, оҥолук атахтара хамсаан, сүһүөхтэрэ көнөн кэлэллэр. Кини тура эккирээн бастакы хардыылары оҥортуур, муҥура суох үөрэр, онтон үтүөрбүт булчут бэйэтинээҕэр үрдүктүк өрө ыстанан, таастары, сэппэрээктэри үрдүнэн ойуоххалаан өрөгөйдөөхтүк үҥкүүлээн барар. Кинини кытта тэҥҥэ бэл таастар, бэрдьигэстэр, харыйачааннар эмиэ үҥкүүлүүллэр. Онтон оҥолук бэйэтин үтүө доҕорун Эрэлчээнинэн хабан ылар, кинилэр эрэллээх доҕордоһуу тулхадыйбат таптал үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Маны көрөн эбэ хотун мичээрдээбит сэбэрэтэ көстөн ааһар. Бу дьон үөрүүлээх дуэттарыгар икки тугут уон икки куобах эмиэ холбоһоллор. Кинилэр дьоллоноллорун арай дьыл оҕуһа сөбүлээбэт, кини очуос үрдүгэр сытан муоһунан сиэрийтэлээн барар, онуоха эбээт, доҕоор, хайаттан хаар сиҥнэн түһэн халлаан көстүбэт гына сир-дойду бүтүннүү хаар күдэн буолан өрө оргуйар. Эрэлчээнини холорук сөрөөн талах сэбирдээн курдук ытыйан ханна эрэ көтүтэн барар. Оҥолук хаһыытыы доҕорун көрдүү сатыыр да булбат. Кини ыксыыр, балай эрэ буолан баран тыас-уус намтыыр, силлиэ астар. Бу икки ардыгар барыта уларыйа охсубут. Улуу очуос бэттэх көһөн субу ыкса кэлбит, кини үрдүгэр куолутунан дьыл оҕуһа өрө үллэн сытар. Очуос үрдэ анна бүтүннүү күөрэ-лаҥкы көһөҥө муус буолтар. Ол муустар быыстарыттан Эрэлчээнэ кыыс тахсан доҕорун кууһа түһэр. Мантан дьыл оҕуһа эмиэ кыыһыран мөҥөрүүр. Төбөтүн илгистэр, хараҕын түҥ-тоҥ көрөр, тииһинэн хабырынар. Эрэлчээн оҕустан куттанан уҥуоҕа босхо барар оҥолук бу тымныы иччитэ дьыл оҕуһун кытта күөн көрсөргө санаа булунар. Кини куруттан бадаайы быһаҕын сулбу тардан ылан, очуоһу Өрө дабайбытынан барар, эдэр булчут хайа бастакы кэхтэхтэрин үрдүгэр ыттарын кытта үөһэттэн өксөкүү чаҥыргыыра уонна сытыы кынат кыһыырыыта иһиллэр, утаакы гыммат суостаах кыыл субу илэ-бодо таҥнары сатыылаан тыҥыраҕынан тыҥыраҕын сараадаппытынан киһи арҕаһын үрдүгэр олоро биэрэр. Оҥолук кыыл Тэбиитин тулуйбакка сиргэ умса баран түһэр инньэ гынарын кытта оноҕос кыһыыран кэлэн өксөкөнү хонноҕун анныгар саайар, кыыл өлөн барар, бу Эрэлчээнэ бэргэн ытыыта. Эрэлчээнэ көмөтүттэн көтөҕүллэн оҥолук очуос кэрдиигэр эмиэ өрө дабайар, кини суолун эмискэ муус дьулуо дьоннор кырыа кыыдаан дьахталлар бүөлүү туран кэбиһэллэр. Муус дьон кычыгырыы кыыгыныы үҥкүүлээн оҥолугу хайа чэҥ хаспаҕар хаайаллар. Эрэлчээнэ Муус дьону көрөн этэ тымныйар кэлиэн-барыан булбат, оҥолук кэннинэн тиэйдэр, тиэйэн аллара түһэн барар. Кини бэлиэр кырыаран-чэҥирэн бөҕүөрэн хаалбыт. Сир иччитэ эбэ хотун көстөн кэлэр. Кини илиитин өрө уунар, онуоха эмискэ этиҥ этэн иһигэр чаҕылҕан күлүм гынар, Инньэ гынар да хайа тэллэҕэр турар улахан тиит ортотунан булгустанан, тымтык маһын курдук тырыта баран, умайан күлүбүрүүр. Эрэлчээнэ ол тииккэ ыстанан тиийэн уоттаах хардаҕа аһыллан, оҥолукка илдьэн биэрэр. Оҥолук ол уотунан далбаатанан тымныы иччилэрэ муус дьолуо дьону төттөрү кыйдыыр. Кини хайа муус сирэйин дабайан өрө ыттыннар ыттан барар дьыл оҕуһа айаҕын үөлэс саҕа атан кинини аан туманынан саба аҕылыыр. Ону истибэккэ көрүөх бэтэрээ өттүнэн оҥолук Улуу очуос үрдүгэр тахсан хайыы-үйэҕэ уоттаах хардаҕаһын хардаҕаһынан оҕус ураа лаҥкыр муостарын кырбаан эрэрэ көстөр. Хас оҕустаҕын аайы кытыастар кыым таҥнары сатыылыыр, оҕус орулаан ынчыктаан кэлэр, очуос салыбырас, сир титирэс буолар, уот икки муус икки сырдык икки хараҥа икки охсуһуулара дөксү күүһүрэн иһэр. Хайа анныгар сыыйа хоту дойду олохтоохторо булчуттар табаһыттар утуу-субуу мустан бараллар, кинилэр киһи тымныы киһи тымныы иччитин кытта охсуһарын өрө хантайан туран долгуйа одуулууллар. Сотору дьыл оҕуһун биир муоһа тостон хайа тэллэҕэр күөрэ-лаҥкы кэлэн түһэр, онтон утаакы буолбакка иккис муоһа булгуруйан лүһүгүрээн түһэр оҕус хараҕын уота умуллан тыына быстар. Кини бэлэһин иһиттэн оҥолук дьол тааһын ылан сандаарыччы өрө ууммутунан хайаны таҥнары тэбинэр. Дьон үйэ-саас тухары өстөөхтөрүттэн, тымныыттан уонна хараҥаттан быыһанан, араастаан хамсанан үҥкүүлээн, бэйэлэрин соргулара көтөҕүллүбүтүн көрдөрөллөр. Оҥолук уоттаах тааһы илиитигэр туппутунан өрөгөйө үрдээн субу тиийэн кэлэр кини хаар маҥан бытыктаах аарыма кырдьаҕас Дуорсун оҕонньорго булбут күн дьоллоох тааһын туттарар. Оҕонньор бу тааһы дьол тааһа диэн ааттаан үрдүктүк өрө уунан бар дьоҥҥо барыларыгар көрдөрөр. Онтон тааһы мууска даҕайбыттарыгар муус ууллан хаалар, аны туран сиргэ уурар, онуоха таас күн уотунан кустук толбоҕунан сандаара умайан кэлэр. Оҥолук этиҥ түспүт тиитигэр сүүрэн тиийэн тымтык ылан дьөрбөлүү туттан тааска сыһыарар, онуоха тымтыга күлүбүр гынан умайа түһэр. Эрэлчээн уонна да атын дьон бары оҥолугу үтүктэн тымтык ылан уматан, онно далбаатыы-далбаатыы уот үҥкүүтэ үҥкүүлүүллэр үҥкүүтүн. Кинилэр ол уоттарыттан куус, муус, хаар Тарыҥ, муус дьоруо дьоннор кырыа кыыдаан дьахталлар бары уулланнар, хайа сирэйин ото-маһа чэлгийэ, көҕөрөн саас буолан кэлэр. Уот үҥкүүтүн бүтүүтүгэр сааскы сардаҥалаах күн чэмчэйэ ойон тахсан сири-дойдуну бүтүннүүтүн үрдүнэн сандаарыччы тыгар, сыламныы сыдьаайар. Быыс Үһүс оонньуута Улуу очуос туруору таас эркинин анна, айылҕа бүтүннүү дьэрэкээн дьарҕаа сааскы симэҕин иилиммит, тыа, ыыр барыта чээл күөх өллүргэтин кэппит, сааскы уулар таас быартан сыыйыллан куугунуу тохто тураллар, очуос сирэйин эргийэ кэтит өрүс сүүрүгүрэн эҥсэ турар. Сааскы сырдык түүн, эбэҥки омук сээдьин күүтүн мелодията иһиллэр. Очуос аннынааҕы ырааһыйаҕа хоту дойду олохтоохторо эбэҥкилэр, эбээннэр, чукчалар сайыҥҥы дьаарбаҥкаларыгар мустубуттар, табаһыттар таба үҥкүүтүн үҥкүүлээн бүтэрэллэр, бэйэ-бэйэлэрин чоҥкунан, таба тылынан, бүүчээн ыытынан, күндүлэһэллэр, онтон бары мустан төбүрүөннээн сээдьэ үҥкүүтүн саҕалыыллар. Саҥа ыалдьыттар саха булчуттара кэлэллэр. Булчуттар араас түүлээх, маҥан, күөх, кырса, кыһыл, хара, саһыл, киис, таарба, таарбаҕан, бэдэр, хара эһэ тириитэ тутуурдаахтар. Сорохторо уу оҕуһун муоһун сүгэн аҕалаллар. Кэлбит хоһуун хорсун булчуттар мустубут дьону булчут үҥкүүтүнэн эҕэрдэлииллэр. Кинилэр үҥкүүлэрин бүтэрэн баран туох баар аҕалбыт бэлэхтэрин көстүүлээх сиргэ тэлгэтэн ыйаан кэбиһэллэр. Музыка тыаһыгар оҥолук уонна эрэлчээнэ темалара иһиллэр, күн ойон чэгиэн ортото тыаһыыр, түһүлгэҕэ оҥолук, эрэлчээнэ Дуорсун оҕонньор уонна кинилэр доҕотторо ааҥнаан кэлэллэр танец шествия. Оҥолук уонна эрэлчээнэ бар дьоҥҥо дьол тааһын көрдөрөллөр. Эмиэ саҥа ыалдьыттар геологтар кэлэллэр. Кинилэр норуот сүгүрүйэ эҕэрдэлиир оҥолук уонна эрэлчээнэ дьоллорун тааһын геологтар бастыҥ үөрэхтээхтэригэр көрдөрөллөр. Учуонай дьиктиргиир кини күн сирин саамай күүстээх бөҕө тааһын көрөр. Учуонай бу тааһынан очуос хайа эркинин хайа дайбыырга ыйар. Оҥолук очуоска астынан тиийэн дьол тааһынан суруйа охсор, онуоха сир иччитин хайа аннынааҕы күндү кылааттаах ураһата арыллан кэлэр. Онтон ураһа хаппахчытын бастакы ааны тэлэллэр, ол хаппахчыт иһиттэн хып-хара таас чоҕо чохоҕо Таас чох оҕолор сүүрэн бытарыһан тахсаллар, кинилэр үҥкүүлэрэ эр хааннаахтык килбэҥниир, уот төлөн буолан күлүбүрүүр. Аны ураһа хаппахчытын иккис аана үрүҥ көмүс аан арыллар. Үрүҥ көмүс уолаттар дьэрэлдьиһэн хаамсан, маршынан тахсан дьоҥҥо бокулуон уураллар. Үрүҥ көмүс уолаттар үҥкүүлэрэ чыҥкынас тыастаах, ыраас көстүүлээх, үрдүк ыралаах. Оҥолук дьол тааһынан үсүһүн охсор. Онуоха хаппахчы кыһыл көмүс аана аһыллар. Инньэ гынарын кытары сыыйа таппыт курдук иэҕии-кутуу кыһыл көмүс кыргыттар имиллэҥнэһэн тахсаллар. Кинилэр үҥкүүлэрэ нарын наскылынан, унаархай нусхалынан имигэс иэмэҕинэн толору. Оҥолук хаппахчы кустук өҥнөөх күндү таас халҕанын арыйа баттыыр, уоттаах таас хотуттар күөгэһэн тахсаллар. Уоттаах таас хотуттар үҥкүүлэрэ эйэҕэс ис киирбэҕинэн, киэҥ-куоҥ иэйиинэн уонна дьүһүн өҥ эгэлгэтинэн киһини кэрэхсэтэр. Оҥолук аны хаппахчы саамай түгэх аанын аламаас ааны аһар, онуоха түгэх хаппахчы иһиттэн бриллиант уолчааннар сырсан тахсаллар. Бриллианнар үҥкүүлэрэ күн уотунан күлүмнээн киһи хараҕын саатардар, кустук өҥүнэн толоннуран килбиэн уонна күүс дьүөрэлэһиитинэн кэрэҕэ ыҥырар үрдүк иэйиини үөскэтэр. Соргуту улааппыт норуот уонна ыалдьыттар дьоллорун булбут эрэлчээнэни уонна онолугу тула мусталлар, норуоттар доҕордоһууларын көрдөрөр хотугу дьон сааскы дьаарбаҥкаларын түмүктүүр, киэҥ эйгэлээх төбүрүөн үҥкүү өрө күөдьүйдэр күөдьүйэн, төрүт уурайыа суох курдук дьэ эбии эпчимирдэр эпчимирэн, дөксө ордук күүһүрэн салҕаан салҕана-салҕана үйэ да тухары бүппэттик бардар баран ньиргийэ олордо. Быыс 1960 1963 сыллар.